Ilageriga. Aa, usimaaqqitassaarlunga stuimmi. Makkaluaq. Aa, attorali. Woo! Niaqorooq. Toqorarpunga. Aappaatigorsimallunga. Ja, ja. Nasseqqorparmana. Au, au. Qamma ikilersinnaavakkit. Naamik kiarusunga. Ana, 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 ana. Ai. Jaqortaa tigoriaraq. Aamma sianertaa. Aa, una, kami, kami. Kami, kami, aa. Kamehameha tusaanna. Kamehameha, nasoralugu tiguakku sinaappa. Qituma. No. Qituma. Nami, nami, nami. Appa qituma. Aa, kami, kami, kami. Nami, nami. Kami, kami, kami. Ricardo. Ajunaa. Bye bye. Naggataa tallalaarpoq. Immaqa halvanden time missaa. Suliassaqaaq. Asaaniartutit. Naggat. Naa. Visileriga. Eqqoriaqattaaq. Ingataalertutit. Iaffileri ila. Maksakasari. Tassa visilerisussimmarsimassaaq. Ata. Ala. Kingumoornerusimasuuvoq atunngitsoorluaqaaq. Ata. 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 Live-inngilasi ila. Suu. Immaqa. Qaa, sunaana. Malussataarpassuup. Joo. Ata. Ata. Ata, tunummunnguaq. Tamanna oqartutit. Tunummunnguaq. Ata. Aa, suu. Ima, qalutaassuit taakku atortarunnaarsimagami. Kingumut atorsissitsigiga. Nå, ilassutiginagit. Suu. Taamaammat una ata. Unamminngilarmi, aa. Immaqa. Unamminngilarmi ila. Aa, unamminngilarmi ila. Haakareeruna. No. Aa, To, en. Welcome back. Ja, pasukaattarpit? Hä? Pasukaattarpit? Joo. Naggataartullumiu itsinngortarat. Ja. Naggataaqilaarniat. Mauna kunuun.